Jotono no lamsogo haringke जों tini haino hai Bible porimang khnalainai Luke simani kothma kaham chapter 10 verse hingke 21 ni simi 24 jora जों khnalayana ko bokhrogo tongo Jishu khapang srangjakmani Jishu aforono phola kwthar bai khapang srangrajagui hai hinui saka o chukuno habai sungsarni bugra Apha ang nono hambai rwo tamni hunke nung elem gwnang bai sinai rokno khogoi tongmano sia rokno sirokha aw Apha nung omono no kaham hunui khachongmani Apha ani yago bebakno robaikha Aphano kare sajlano sininai rui phia sajlabai sajla sinirena muchungma borokno kare Aphano sininai kwrui sagir rokni phaising ophili Jishu borokno simi hai hinui saka omo rokno nongma bai noro hamsajak ang norokno okok sao norok nokma rokno asuk diari rok bai asuk habugra rok naina muchungui suda nogya norok khnamano khnana muchungui suda khnaya kothma kaham khnamani bisingtwi जों जतनि साका कायदर कदाल के हमारे खलाइथों आमेन।